Oix duqv Tin-Hungh nyei en, oix hlo yiem Tin-Hungh nor, zuqc guangc ceng-hlo zoux maux nyei jauv. Mbuo maiv haih za'gengh duqv Tin-Hungh nyei en se gorngv mbuo maaih ceng-hlo zoux maux nyei jauv. Lorz haaix nyungc haaix ndau yaac maiv haih duqv. Mbuo hnangv naaiv haih lorz haaix ndau haih duqv ndau baengh fim, baengh fim nyei sic yiem zuiz. Naaiv se yiem Gaa^laa^tie 5 zaang 4 yiemc. Zuiz naaic daaih maiv baengh fim oc. Mbuo hiuv duqv zuiz se mv baengh fim. Zuiz nyei jauv naaic mv baengh fim, maiv dorngx baengh fim. Hnangv naaic mbuo zuqc leih nqoi zuiz nyei jauv, zuqc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, zuqc lorz Tin-Hungh. Baulo porv mengh yiem jiez gorn waac fai context wuov, Mose nyei leiz. Baac se gorngv mbuo lorz baengh fim nyei sic yiem nyungc-nyungc jauv weic njoux, weic njoux mbuo ganh. Hnangv naaic se cingx daaih haih duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Maiv zeiz lorz wuov zinh nyaanh, lorz ganh nyungc jauv daaih haih duqv en, se zuqc lorz Tin-Hungh daaih haih duqv en oc. Mbuo bangc zoux gong nyei jauv nor, mbuo se ndortv mi'aqv, en se ndortv mi'aqv. Mbuo bangc zoux gong nyei jauv fai bangc zinh nyaanh, bangc nyungc-nyungc oc, nziex haih maaiz duqv, bangc wuov zoux kuv sic fai nziex haih maaiz duqv en se ndortv mi'aqv. Hnangv naaic nor, mbuo hnangv naaic hnamv mbuo ndortv mi'aqv, mbuo mv duqv en oc. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux kuv sic se weic zuqc Tin-Hungh tengx liuz mbuo, mbuo buatc Tin-Hungh naaic longx haic, maaih eix zingh camv haic, mbuo oix zoux daaih weic Tin-Hungh nyei oc. Zoux zingh nyeic daaih weic Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh gong, zoux kuv sic weic Tin-Hungh nyei oc. En se Tin-Hungh ganh bun oc. Mv baac zingh nyeic nor se mbuo zoux Tin-Hungh gong naaic, taux nor ziangh hoc Tin-Hungh ganh bun oc zingh nyeic. Maaih deix mienh longc en benx tov guangc zuiz oc. Ninh mbuo yaac i cong, yiem Yu^ndaa da'feix wuov, Yu^ndaa da'feix. Mienh waac yie porv faan daaih maiv nangc zaangc, mv baac janx waac gorngv, using God's grace as an excuse for license, licentious. Hnangv naaic, mbuo longc nduov wuov en daaih gorngv torngv jienv mbuo zuiz, guangc zuiz nor, se maiv lamh longc oc. Maaih deix mienh mv hiuv ninh mbuo longc naaic daaih. Maaih deix yaac longc en daaih torngv zoux nyaiv nyei sic oc. Janx waac gorngv, using God's grace as an excuse for shameless behavior. Hnangv naaic, maaih deix longc ninh mbuo gorngv longc Tin-Hungh nyei en daaih dangv jienv, daaih buang jienv mbuo nyaiv nyei jauv, zoux nyaiv nyei jauv fai mbuo gorngv mv benx nyei waac fai, laaic duqv naaic en haih buang duqv mbuo oc. Longc en hnangv naaic zoux nor se dorngc nyei oc. Mbuo zuqc njiec qaqv daux gaux camv faaux. Mbuo buatc ih jaax mienh, ih jaax Janx, ninh mbuo sienx fim go jienv mingh oc. Ninh mbuo maiv za'gengh bieqc hnyouv Ging-Sou ndo fai, fai ninh mbuo oix sienx cou nyei fai, maaih deix ninh mbuo sienx cou nyei. Ninh mbuo maiv za'gengh duqv siang-yungz jiex nyungc. Ninh mbuo yaac mv gunv taux haaix dauh zoux hnyouv zoux. Ninh mbuo yaac mv njaaux taux, ninh mbuo mv hatc taux haaix dauh. Se bieqc haaix dauh zoux hnyouv zoux, zoux liuz aengx taux zoux leiz-baaix hnoi aengx daaih zoux leiz-baaix duqv. Haaix dauh zoux waaic zoux hnyouv yaac baac, taux zoux leiz-baaix hnoi daaih gapv zunv zoux leiz-baaix ziangx aqv. Fai gapv zunv